jaya te borok ani sala ono ani logini angle te bono se jaya te borok ani sala ono ani ramani saro kebo tong sung na paya khalsa jotono lama teng sani saro kebo tong sung na phaya salsa jotono lama teng sani kebo sukan kebo amatong sa Nimi ani abole mung sayang ereng se angle kebono se jaya keborok ani saksana bono ani logini angle kebono se jaya keborok ani saksana bono ani lamani lang ma tong sa resa bơi thăng na chalte ma vơi thăng na lòng dòng mano lo gitu mukai sano lai bu maang finai ketang kiki samung mang finai ono ani logini angle kebono eborok ani sala ono ani logini ono ani lamani ono ani logini Maya genang nang kai ang nai
ninsagrana nang nakari ninjagaw nang klanga proposisyo. Nang mula tsukuna hawa sa sasakaya ko sa julay ako rangsan ni Maya rangsan ni. Siyara rangsan ni Rubuwa kariwe. Rangsan ni Mahilati. Rangsan ni Suriwa Mutuwa. Rangsan ni Siyara Asuri ako ni Sonwe na ikdari na bagay lang mo ni. Wapa Maya kanang kahit ni nana ang nangan mo sa raragi di. Ani bislang korong ni kabuji yaran nang kalanga yani. Saino nang kalanga tamani diso. Ini panang nango. O kaitor, o proposisyo. Ang tinari pa sa inyo, ang bahigayag pa diwe ang hari na diso. Nangani kawakok sa diso. Nangarapan di diso. Ani pa sila korong ni life na nagkulay di. Sumari apa may kanang kaitor. Proposisyo ni mong ba apa ka dyan panisinisan. Ako ni baba ng something to isili. Amen, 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 amen. Amen, amen. Hallelujah. 살짝